Hai Sobat Mantuls, hari ini kita bakal nge-unboxing another gaming soundbar yaitu SOAI SH19. Merek SOAI ini belakangan lagi rame banget karena kualitasnya yang oke banget dengan harganya yang affordable. Soundbar ini juga dilengkapi dengan Bluetooth 5.0 dan lampu RGB. Soundbar ini juga banyak fitur lainnya seperti support kabel aux, 360 surround sound, support USB, support ke PC, dan hi-fi sound. Banyak banget fungsi dari soundbar yang satu ini dan juga cocok banget buat dijadiin setup bareng PC kalian atau sekedar ditaruh di ruang tamu. Untuk spesifikasinya, bahan speakernya plastik transparan, Bluetoothnya udah 5.0, speaker impedance-nya 4 signal to noise ratio 70 decibels, frekuensi responsnya 40 Hz sampai 20 kHz, power adapternya 12 volt per 2 ampere. Yang pertama di sini ada box yang isinya seperkabelannya. Perlu kalian tahu kalau speaker ini wired ya, bukan wireless. Di sini kita dapat kabel aux 3,5 mm. Lalu ada kabel powernya. Nah, buat yang ini mungkin kalian bakal butuh adaptor tambahan biar bisa fit di port Europe yang biasanya kita pakai di rumah. Kabelnya juga lumayan panjang kalau pengait ini kita buka. Lalu ada buku manual yang isinya full bahasa Cina. Ya, ini full bahasa Cina, dari kira-kira kita gambarnya sih tentang spesifikasi dan cara pakainya ya. Yang terakhir ada speaker SOAI SH19-nya. Packagingnya aman banget, ada foam pengamannya di setiap sisi. Soundbar ini nggak terlalu besar dan nggak terlalu kecil juga. Di bagian belakang ada port mic, aux cord, DC UV untuk power, USB play untuk flash drive, dan slot micro SD. Di bagian bawah ada karet pad biar si speaker nggak gerak kemana-mana waktu ditaruh. Di bagian depannya ada beberapa control button, dan tombol-tombol ini menggunakan mechanical switch seperti keyboard gaming. Di bagian kanan kirinya ada main speakernya. Sekarang kita coba lihat control buttonnya. Karena dia gelap, kita akan coba nyalain dulu dengan kabelnya supaya tombol-tombolnya bisa kelihatan. Kita hold beberapa detik di tombol powernya dan lampu backlightnya akan langsung nyala. Sisi kanan dan kirinya ini transparan berbahan plastik. Bagus banget kita bisa ngelihat RGB di speaker di bagian dalam. Kalau kita zoom in, kita bisa lihat dengan jelas tanda-tanda di keyboardnya. Dari kiri atas ada tombol buat ganti warna backlightnya, tombol minus untuk mengurangi volume, tombol ganti mode, tombol plus untuk menaikkan volume, tombol power, tombol untuk skip ke lagu selanjutnya, tombol pause dan play, dan tombol untuk ke lagu sebelumnya. Sekarang kalau kita mau pairing ke handphone bisa pakai fitur Bluetooth-nya. Opsional juga, kalian juga bisa pakai kabel aux untuk nyambungin ke handphone kalian. Kita cari dan pairing ke Bluetooth yang namanya SOAI SH19. Kalau udah connected, kalian bisa langsung play aja lagunya. Selain control button yang mechanical ini, yang membuat SH19 cocok jadi gaming soundbar karena dia punya fitur 360 surround sound. Dan by the way, seal plastik ini bisa kalian buka biar sisi transparannya bisa kelihatan dengan jelas. Ini cuma pelindung aja dan saya belum mau buka sekarang. Satu lagi, mechanical keyboard ini menggunakan blue switch sebagaimana kebanyakan keyboard gaming zaman sekarang pakai. Jadi sensasi klikinya berasa banget saat menggunakan control button ini. Overall untuk produknya ini keren banget sih, inovatif banget. Desainnya juga futuristik banget, apalagi buat control buttonnya. Untuk kualitas suaranya, bassnya kerasa banget, 360 surround-nya juga terasa. Vokalnya oke, dan menurut saya ini balance ya antara vokal dan bassnya. Gak cuma ke handphone, speaker ini juga bisa connect ke PC kalian menggunakan kabel aux yang udah disediain tadi. Saya ngerekomendasiin kalian buat beli speaker SOAI yang satu ini sih. Buat kalian yang tertarik, linknya bakal saya taruh di deskripsi di bawah. Mungkin segitu aja buat unboxing SOAI SH19 kali ini. Jangan lupa buat komen, like, dan subscribe. See you in another video. Goodbye!